إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب شيخنا، لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. كتاب أحكام الطهارة, ya. Sampai situ. Mana? قال القاضي أبو شجاع. Oh, itu. Belum lagi berarti, ya. Berapa itu? قال الشيخ الإمام أبو طيب itu, ya. Mana? Masih mukadimah. Coba sini kam. Mana? Ini. Oh, ini. Sini sudah lah. Ini nih, kita baca semua, ya. Oke, yang kita baca itu di bawahnya tuh. ثم ذكر المصنف itu tuh nah. Kalau Qadi Abu Syuja Ahmad bin Husain itu kada dibaca, nang kita baca di tengahnya tuh. ثم ذكر المصنف أنه مسؤول. Itu ya lah. Kemudian menyebutkan musannif أنه bahwa sidin مسؤول dipinta orang. في تصنيف هذا المختصر pada mengarang ini ringkasan. Sidin bekisah tentang sidin dipinta orang mangarang ringkasan. هذا المختصر, ini ringkasan, ini nih maksudnya kitab ini nih. بقوله, dengan perkataan sidin, سألني بعض الأصدقاء. سأل، سأل، سألوا، سأل fi'il apa? Fi'il madi, سأل maknanya telah meminta. سألني telah meminta akan aku, بعض الأصدقاء, oleh sebahagian kawan-kawanku. أصدقاء itu جمع صديق, jamak daripada صديق. صديق، صديقان، أصدقاء. صديق، صديقان، أصدقاء. صديق ialah kawan. وقوله, dan perkataan musannif, حفظهم الله تعالى, mudah-mudahan memelihara akan mereka oleh Allah Ta'ala. حفظ, mudah-mudahan, itu adalah جملة دعائية, jumlah doa. Jadi maknanya mudah-mudahan. Napa jar sidin? Buhannya mereka minta napa? أن أعمل, supaya aku perbuat, supaya aku ulahakan. Sudah beisi kitab seberataan? Ada yang belum bekitab? Belum dapat atau? Hari ini dibawa. Insya Allah. Siapa lagi? Ikam surangan aja. Oh, ikam hanyar masuk. Siapa ngarannya ikam? Hah? Muhammad Saifullah, urang Banjarmasin. Dulu sebelumnya di mana? Nurjanah. Nurjanah fikihnya apa Nurjanah di sana? Oh, sama berarti ya. Ustadz Bahari masuk sini mau langsung kelas 3 jua. Kada melewati kelas 1, kada melewati kelas 2 karena Ustadz pernah sekolah di Pamangkih. Semalam tuh haulannya tuh. Haulan abah pengasuh. Bujur-bujur sini ya. Bujur-bujur, tidak boleh meremehkan pelajaran, kada boleh meremehkan guru. Pokoknya sama di sana jua bujur-bujur ikam. Seberataan bujur-bujur. An a'mala, supaya aku perbuat, mukhtasaran, akan satu ringkasan. Huwa, huwa itu ringkasan apa mukhtasar itu ya? Ma qalla lafzuhu, ma sesuatu, qalla yang sedikit lafaznya, wa kasura maknahu, dan banyak maknanya. Fil fiqh wa kasura maknahu. Jadi mukhtasar, ringkasan itu sesuatu nang sedikit lafaznya tapi luas maknanya, banyak maknanya. Contoh misalnya doa Nabi itu lah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu sedikit saja tapi itu sudah disebut dengan doa sapu jagat, keselamatan dunia, keselamatan akhir. Biar ikam sebuting tuh aja kan, misalnya tuh berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu mun dikabulakan Tuhan, selesai masalah dunia, selesai masalah akhir. Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, datangkanlah kepada kami, fid dunya, di dalam dunia, dalam dunia ini saluasan, di mana haja badiam, di Anjir, di Tamban, dunia jua ngarannya. Fid dunya hasanah, kebaikan-kebaikan. Hasanah. Hasan lawan hasanah. Kebaikan, kebaikan. Jadi kita ini kan handak barataan, handak dapat kebaikan. Mulai bangun guring sampai guring pulang tuh kita, pian dapat anu, pian anu, alhamdulillah. Insya Allah itu kebaikan artinya. Hasanah itu. Pian lulus, Pak ai, pian lulus, Ding ai, pian anu, lamaran pian diterima, masya Allah. Itu hasanah ngarannya. Semuanya Rabbana atina fid dunya hasanah. Mulai napa aja ikam. Wa fil akhirati, dan di akhir dapat hasanah. Maksudnya napa ya? Masuk surga. Bagus di akhirat urusan napa? Mulai bangun akhirat itu mulainya mulai apa ya? Mulai masuk ke kubur. Awalu manzilin min manazil akhirah. Satu tempat awal, satu tempat daripada tempat akhirat ya kubur. Kuburnya hasanah, dibangkitkan hasanah, di akhirat hasanah, masya Allah. Hah? Masuk surga hujungnya pulang. Wa qina azaban. Nah, dan bebaskan kami dari, artinya berarti orang ini kada pacangan masuk neraka. Ini ada jua orang masuk surga tapi neraka dahulu. Disiksa Tuhan dulu di kubur, kena masuk neraka, masuk surga ujungnya. Ini kada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kada bakal singgah di neraka. Nah, itu dua itu jangan ditinggal. Rabbana atina. Nah, itu ngarannya mukhtasar. Apa ji kita sedikit tulisannya tapi besar maknanya. Kecil barangnya, besar khasiatnya. Itu ngarannya adalah napa ya? Hah? Lombok parawit. Kecil aja tapi padas. Nah, lombok. Itu ngarannya mukhtasar. Nah, kalau kitab sedikit lafaznya, tulisnya sedikit, tapi nya sebenarnya kitab ini nih tipis saja, anu nih, Fathul Qarib ngarannya. Nah, ini aja paling jangan dikumpulakan, soalnya itu aja nang di bawah ini kada tabuat. Ini syarah-syarahan sidin. Nah, dikit aja, ini ringkasan ja sidin. Itu. Mana barangnya halus tapi manfaatnya luar biasa. Di awak ikam tuh ada tuh. Kecil aja barangnya tapi bila inya kana itu, beuh. Ma qalla lafzuhu wa kasura ma'nahu. Masalah apa mukhtasarnya? Fil fikhi, masalah fikih. Nang dibicarakan ini masalah fikih. Apa itu fikih? Lugatan al-fahmu, yaitu paham. Paham. Jadi fikih itu makna lugatnya paham. Anta tafham, anta tafaqqah, ente paham, ente fikih. Nah, maksud itu. Tapi bukan itu yang dimaksud di sini. Yang dimaksud di sini wastilahan. Yaitu menurut istilah. Al-ilmu bil ahkami syar'iyyati, yaitu hukum-hukum, ilmu dengan hukum-hukum syariat, atau al-ilmu bil ahkami syar'iyyati, yaitu fikih itu adalah ilmu dengan hukum-hukum syariat, al-amaliyati, yang diamalkan, yang diperbuat, al-muktasabi, yang diambil, min al-muktasabu, yang diambil, min adillatiha, daripada dalil-dalilnya, at-tafsiliyati, yang rinci. Jadi fikih itu menurut hukum, menurut apa istilah, al-ilmu, yaitu ilmu. Ilmu masalah apa? Masalah hukum-hukum syariat. Mulai bangun guring sampai guring pulang, ada aturan-aturannya. Bangun guring kenapa dulu? Bangun, itu bangun apa? Ka WC kah, wudu kah? Ka WC, ada bacaannya lah. Apa bacaan masuk WC napa? Nah, masuknya batis kanan atau tangan kiri? Kaki kiri. Siapa maatur tuh ya? Syariat. Andaknya masalah syariat itu di mana? Di buku-buku, kitab-kitab fikih. Syariat itu ambilannya di mana? Al-muktasab, yang diambil, min adillat, ya, daripada dalil-dalil yang rinci, yaitu dalil Quran dan hadis. Cuma kita kada tahu. Nah, kadang-kadang di fikih ini kada dibuat urang hadisnya, kada dibuat urang Qurannya. Cukup mualif mengatakan lil ittiba ja, karena mengikut Nabi ja. Berarti Nabi menggawi itu tuh. Cuma hadisnya kada tahu kita. Sudah diproses, proses, proses sudah, tinggal kita menjalanakannya lagi. Kada perlu tahu dalil lagi sudah. Seperti bawudu itu napa? Pertama nih niat, kedua basuh muha. Bahari sahabat-sahabat bahari belajar fikih lah? Kada. Kada belajar fikih, tapi langsung daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi kita sembahyang. Allahu Akbar. Sampai tuntung, berarti jar ulama-ulama nih. Nah, sahabat sambahyang kaya itu pang barataan jua. Kada tahu rukun sambahyang tu 13, kada penting itu. Kada ada bacaannya rukun sambahyang 13, kada ada. Yang jelas sambahyang tu pertama adalah bertakbir, usalli fardhu ini, ini, kemudian, dan mereka melihat Nabi sambahyang kaya itu, turut ya lagi sudah. Lalu setelah ulama-ulama, apa, setelah para sahabat ini, kan contohnya langsung manusia nih. Contohnya langsung manusia. Tapi manusia ini bisa mati lah? Bisa. Ya lah, kalau contohnya meninggal, habis am sudah, kada kawa jadi contoh. Ikam misalnya contohnya ustad nih, berarti mudah jangan mati lah dulu. Contohnya apa ustad kada ada lagi, kada kawa mencontoh lagi kam. Anak ikam kada kawa lagi mencontoh. Nah, lalu ada sebagian ulama-ulama, dah kita tulis saja sudah. Lalu di antara buhan imam-imam siapa? Imam Hanafi, anu, Imam Syafi'i, yang Imam Maliki, nah, menulis Nabi itu baudu mesti basuh muha dahulu. Karena sahabat kita bauduan. Imbah tu masih basuh tangan. Imbah tu hanyar basuh, menyapu apa? Kadang-kadang sedikit, kadang-kadang sok sabukuan basah. Imbah tu hanyar Nabi basuh talinga. Kadang talinga ini ditinggal Nabi baudu nih, maksudnya kada bisa dibawa, bisa kada, bukan ditinggal dicabut kada. Maksudnya itu ada dibasuh. Imbah itu Nabi hanya basuh batis. Karena lalu Nabi aja. Berarti Nabi itu kaya itu tarus baudu. Nah, berarti ngarannya sesuatu nang harus dibuat itu ngarannya rukun. Nang harus digawi ngarannya, berarti rukun wudu itu pertama basuh muha. Kedua basuh tangan. Ketiga kepala. Keempat basuh kaki. Itu aja. Lalu Nabi mengatakan, "Innamal a'malu," sesungguhnya seluruh amal itu harus dengan niat. Sahnya amal dengan niat. Ada jua nang mengatakan hanya sahnya amal itu sempurnanya dengan niat. Kalau kita Imam Syafi'i mengatakan, "Innamal a'malu binniyat," hanya sahnya, sahnya amal itu dengan niat. Berarti bila inya kada berniat, kada sah. Ada jua nang mengatakan sempurnanya amal itu dengan niat. Berarti sempurna, amunnya kada berniat kada sempurna. Berarti hukumnya sah saja tapi kada sempurna. Lalu Imam Syafi'i mengatakan niat itu wajib. Berarti setiap sesuatu itu Pamulaannya pasti beniat. Berarti rukun wudu yang pertama adalah niat. Nah, niat. Ditulisakan, diulahakan niatnya. Sahajaku berwudu fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nawaitu raf'al hadasil asgar an jami'il badani aja. Nah, misalnya dah, itu ulahan daripada mazhab-mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab nang ampat itu. Nah, ya lah. Tapi asalnya kadada. Tapi ambilannya semuanya dari Nabi. Bisa dengan perbuatan Nabi, bisa dengan perkataan Nabi, ngarannya hadis. Ya lah. Kalau inya berwudu itu Quran. Apa? Famsahu biwujuhikum, ya lah. Apa kemudian wa arjulakum ya. Nah, itu tuh Quran tuh. Jadi kita ini sesuai haja sudah lawan Quran hadis. Nah, sembahyang kaya itu jua Nabi sembahyang, berarti Nabi sembahyang. Contohnya dalam Quran kadada. Napa? Aqimis shalah. Kaya itu aja Tuhan nyuruh. Napa artinya ya? Dirikanlah sembahyang. Kaya apa sembahyang tuh? Lalu jar Nabi manusia Sayyidina Ali, "Sallu kama," hati-hati kalau talapas lah. Sallu terus, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah olehmu sebagaimana aku sembahyang. Lalu kita menuruti, oh, kaya ini Nabi kaya itu. Oh, berarti salamnya. Lalu diulah oleh musannif kina, oleh buhan fikih, nang ngaran sembahyang itu awalnya dimulai dengan salam, akhirnya ditutup dengan, awalnya dimulai dengan takbir, ditutup dengan salam, dengan ada di situ bacaan-bacaan, gawian-gawian. Nah, ya kaya kita sembahyang nih sudah. Jadi sembahyang kita ini sama lawan Nabi sudah. Ala madhabil imamil a'zam. Fikihnya ngini atas mazhab Imam Al-A'zam. Wah, A'zam, yang besar, imam besar. Habib Rizieq. Imam besar ini siapa? Panglima Jenderal Besar siapa? Jenderal Sudirman. Panglima Besar Jenderal Sudirman. Imam besar Habib Rizieq. Tapi yang paling besar imamnya siapa? Al-A'zam. Imam besar banar. Al-Mujtahid, yang berijtihad. Nasiri sunnah, penolong sunnah. Waddin, dan agama. Siapa ngaran sidin? Abi Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, inilah nama Imam Syafi'i, ngaran sidin adalah Muhammad bin Idris. Mun kawa ikam bisi anak kina ngarani anak ikam Muhammad atau Ahmad, supaya karena nang ngaran Muhammad itu adalah ngaran Nabi Muhammad, ya lah. Dan kebanyakan yang ngaran Muhammad atau Ahmad itu jadi ulama. Sebutkan ikam. Siapa nang ngaran Muhammad nang ulama besar ikam tahu? Syekh Muhammad Arsyad, Muhammad bin Abdul Karim As-Samad Al-Madani, Muhammad bin Idris, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Banyak lagi Muhammad, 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 Muhammad tuh nang jadi ulama. Ahmad pun kaya itu jua. Siapa sih nang ngaran Muhammad? Angkat tangan. Nang ada Muhammadnya, yang ada Ahmadnya. Semuanya saya doakan mudahan jadi urang alim barataan. Semuanya nang Ahmad, Muhammad atau nang lain daripada itu seberataan, ya lah. Nah, wabil khusus nang ngaran Muhammad atau Ahmad. Dulu Ustaz ngarannya Masrawi. Ustaz nih, Masrawi, lalu diganti, ditambahi oleh mudir Muhammad Abrar Masrawi. Muhammad itu ngaran Nabi, Abrar itu ngaran guru Ustaz di Pamangkih, itu ngaran Syekh Muhammad Abrar. Masrawi itu ngaran kuitan. Kuitan memberi nama Masrawi. Jadi saya kada membuang, bukan mengganti tapi menambah Muhammad Abrar Masrawi. Jadi bila ikam di sini Ustaz Abrar aja. Nah, kalau di kampung Ustaz Abrar ada tahu orang. Ustaz anu, Pak, betakun rumah Ustaz Abrar di mana ya di Amuntai? Ustaz Abrar, kadada sini Abrar. Nya maajar sidin di Banjar, kadada. Yang maajar tuh Masrawi situ. Iya, iya, itu ya orangnya. Itu nya rumahnya aja. Nah. Iyalah. Nah, pangkat sidin Imam, A'zam, Mujtahid, Nasiri Sunnah waddin, penolong sunnah dan agama. Kalau kita wahini apa? Profesor, doktor, insinyur, longor. Nah, kalau pangkat bahari itu Asy-Syekh, Sahibul Fadilah wal Fahamah, Bahrul, macam-macam. Bahrul Wujud, Syekh Abu Bakar bin Salim. Entah. Tapi orang bahari itu dasar bujur alim ya lo, pangkatnya tuh al-alim, al-alamah, asy-syekh, al-alif billah, dasar bujur alim. Ada kita nih al-alim, al-alamah, alamah wara. Jadi ngaran Imam Syafi'i itu siapa? Syafi'i kah? Siapa? Muhammad bin Idris. Syafi'i itu siapa? Ngaran datu sidin, ya lah. Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'. Kai Nabi nang keberapa ya? Kai Nabi nang kedua kah? Nang ketiga. Nah. Asy-Syafi'i, mazhabnya Syafi'i. Asy-Syafi'i. Wulida bi Gazata sanata khamsina wa mi'atin. Beliau dilahirkan di Gaza. Gaza itu di mana tuh? Palestin. Handak lah ikam lahir di Palestin lah. Sampai wahini belum merdeka lagi. Dung, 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 dung. Tapi anehnya aja orang Gaza ini nih, semakin banyak nang mati, makin banyak jua nang melahirakan. Lahir, meninggal banyak, artinya kada bakal habis orang Palestina itu. Karena banyak nang melahirakan. Beliau lahir di Gaza tahun 150. Tahun 150. Ikam tahun 1000 atau tahun 2000 lahir? Berapa jaraknya antara ikam dan Imam Syafi'i? Banyak, itu aja sudah. Kalau Imam Syafi'i masih parak lawan Nabi lagi ya lah. Nah, masih nang sekitar 10 tahunan dan mereka bakawan lawan bubuhan nang atba'ut tabi'in nang sesudah zaman sahabat. Nah. Itu di dalam. Perlukah kita baca mazhab anu tu nah? Wulida bi Gaza, ada? Wa qila bi Asqalan, bi Asqalani. Ada yang mengatakan qil, ada yang mengatakan beliau lahir di Asqalani. Wa qila bi Mina, lain bi Mani, Mina bacanya. Mani ampun ikam. Mina. Berisi itu. Wa qila, beliau lahir di Mani ja. Ha, di Mani jurang. Mina. Wa qila bil Yaman. Ada yang mengatakan di Yaman. Nah, wa nasya'a bi Makkah, beliau hidup di Makkah. Maksudnya beliau ini banyak hidup di Makkah. Barabut urang mamadahakan, ada madahakan lahir di Gaza, ada madahakan lahir di Asqalani, ada madahakan lahir di Mina, ada madahakan lahir di mana? Di Yaman. Kalau urang alim itu dirabutakan urang, ya kan? Kalau urang alim, sudah Imam Syafi'i ini alim besar, barabut, oh, sidin lahir wadah kami, tahulah, di mana? Sungai Tabuk. Kada, sidin lahir di Gambut. Kada, di Kalua lahirnya aja. Ada madahakan di Anjir. Ada madahakan di Pulau Pisau. Nah, macam-macam bila sudah alim tu ikam dirabutakan urang, padahal ikam ka situ bailang wara ai satumat. Wadah acil ikam. Ada di Kalua wadah paman ikam, ada di Anjir pulang wadah paman jua. Lahirnya aslinya di mana ya? Di Pelaihari. Nah. Masing-masing maakui, urang Anjir maakui, ikam urang wadah kami tu ja. Sidin tu urang wadah kami tahulah ja. Sidin tu urang wadah kami ja. Kalau sudah alim barabut ai, tapi ikam lagi belum alim nih, kada hakun urang marabutakan ikam. Man, minta duit, Man. Maman kada baduit. Tapi kena ikam bila alim paman ikam tu nah, ikam ceramah. Nih, siapa namanya nih? Si Yuspi Bulang, nang kaya kataran hayam ganalnya. Tasbih nang kaya nah, wah, ganal biji salak tu pang sudah. Bebulang, bejubah. Wah, nah, tangan bilang nah. Saban mulai jam 6 subuh sampai sore kaya ini pang nah. Tamu urang bailang, lain stroke lain. Urang bailang nah, masya Allah. Pokoknya wali di Amuntai ya sidin pang sudah. Ya kan? Jadi ikam nih bahari lawan inya manyambati inya macam-macam, kemudian mambuli inya macam-macam. Tapi munnya sudah alim ikam barataan, inya tuh sakalas wan kami tahulah ja. Hei. Yuspi itu sebangkuan aku, aku di belakangnya dia, kami sakalas aja. Hah, barabut maakui. Kena keluarganya pulang nang di mana-mana, oh Yuspi itu anu anak kemanakanku tahulah ja. Itu aja anu pakasananya anak anakku bahari. Macam-macam ai. Barabut. Kada kebutuhan lagi ikam. Lagi Yuspi orangnya bungas sudah ya, masya Allah. Bah, Bilanya berdoa, menangisan tu pang orang. Bilanya jadi imam, rasa-rasa di Mekah orang sembahyang. Nah, barabut orang maaku. Ini Imam Syafi'i. Ada madahakan di Mina, ada madahakan di Yaman, ada madahakan di Mekah, ada madahakan di Gaza, macam-macam ai. Tahu di mana aslinya sih, kada tahu. Ya lah. Nah, pendapat nang kuat di mana, di Gaza. Cuma ada ujar orang Mina, qila, qila tu ada jua madahakan di Mina. Masing-masing. Tapi harus alim dulu ya lah. Kalau kada alim ini nih, kada hakun orang maakui ikam. Ikam orang VCD anu tu, orang Gambut kan nang katuju batato-tato, lain orang Gambut, orang jurusan aja. Nah, hakun orang maakui. Wa nasya'a bi Makkah, sidin lawas di Makkah. Wa nasya'a, terhidup di Makkah. Wa hafizal Qur'ana wa huwa ibnu sab'a sinin. Beliau hafiz Quran umur berapa? 7 tahun hafal Quran sudah. Kam qul huwallah aja kada hafal lagi umur 7 tahun tu. Masih a, ba, ta, tha, ja, itu ja hanyar kira-kira han. Imam Syafi'i sudah hafiz Quran sudah. Wal Muwatta, hafal kitab Muwatta. Ya lah, kitab imamnya Imam Malik. Imam Malik ada bisi kitab hadis, karangan sidin, Muwatta ngarannya. Wa huwa ibnu asyarin. Berapa umur? 10 tahun. Wa tafaqqaha ala Muslim ibni Khalid al-Zinji, dan beliau belajar fikih lawan Imam Muslim bin Khalid az-Zinji, guru sidin. Nah, Imam Muslim Khalid Az-Zinji ini lain pengarang kitab Muslim, lain. Ini guru sidin. Mufti Makkah. Beliau adalah mufti Makkah. Wa uzina lahu fil ifta, dan beliau diizinkan, diizinkan baginya fil ifta, berfatwa. Berfatwa tu jadi kadi sudah. Handak betakun hukum lawan sidin, masalah-masalah sidin manunya. Berapa? Yakni al-ijtihada, yakni beijtihad, diizinkan beijtihad, mengeluarkan hukum seorang. Wa huwa ibnu khamsa asyarata sanatan. Umur 15 tahun sudah kawa jadi mufti kadi sudah. Ikam 15 tahun bakamih di ranjang ai masih. Belum apa-apa lagi 15 tahun, bisa apa ikam sudah? Doa salamat hafal lah? Doa salamat. Salamat, salamat, gitu ja kah? Harus ada, ini 3 tahun sekolah sini sudah. Harus ada nang membahagiakan orang tua ikam tuh. Bang bisa sudah. Jangan bang lagu nang kaya nang kambing ditarik di gulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Bagus-bagus. Nah, apa di mahir-mahir bekuciak di banyu. Baik amun ikam bang, banyak orang gara-gara bang itu ikam banyak ada binian handak anu ikam. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar aja. Kalau panjangan, makanya kada ingat lagi. Ya salah ya lah. Nah, lagunya bagus, hanya ujung Akbar aja. Bagus. Bang belajar di pondok ini. Nah, jangan bila giliran azan, jangan kada azan. Membaca ratib belajar, tahlil belajar. Jadi kali ikam sampai di rumah, jar mama ikam, nah, anu nak ai, malam ini kita bahaulan di rumah. Ikam ai lah memimpinakan lah Yasin lawan tahlil segalanya ai. Insyaallah main tak. Nah, apa? Padahal ikam diungkusi sejuta sebulan, 600 bayar bulanan, 400 gasan belanja. Kada apa-apa mama ikam tuh, seapa keluar duit. Yang penting napa ngarannya anakku bisa. Tapi kalau ikam kada bisa apa-apa, ma, kirimi duit, deda jar mama ikam. 200 ma kirimi ma, kaina bulan kina aja. Ma sakit hati kada dapat kiriman. Apa ikam kada kawa dipalar-palar lalu. Rumah parak langgar, kada suah langgar. Bang, tabalik-balik bang. Bang kamat, kamat bang. Imam Syafi'i, sidin berapa? Umur 15 tahun berfatwa sudah. Summa lazama Malikan, kemudian beliau mulazamah, istiqamah lawan Imam Malik. Nah, belajar bujur Imam Malik. Ya, mazhab Maliki itu, Imam Malik guru Imam Syafi'i ini. Bil Madinah, di mana? Mudahan kita sampai ke Madinah jua lah. Beumrah, belajar, berhaji di situ berada. Bismillah. Kayaknya ini ikam bewadai ke, Ustaz, bewadai sorang untung. Dah. Wa uzina lahu fil ifta aidan, dan beliau diizinkan juga di Madinah berfatwa. Di Madinah jadi mufti jua, mufti Haramain, Makkah Madinah. Wa qadima Baghdada, dan beliau datang ke Baghdad. Tulak pulang mengaji ke Baghdad. Fajtama alaihi ulamauha, maka berkumpul di sana lawan sidin ulama-ulamanya. Dapatlah di tangah, ada lah bacanya lah. Ada, ya kah, berkumpulan ulama-ulama. Di mana haja ulama tu datang dikarumbungi urang, katuju urang barataan. Ikam handak jadi ulama kah, handak jadi wali kota kah? Tampulu wali kota kadada nih nah. Handak mengganti. Banyak nang mengganti. Tapi kalau ulama nang meninggal, ngalih mencari gantinya. Anaknya pun belum tentu. Guru-guru kita banyak sudah, Guru Juhdi, ya kalo. Guru kita di sini berbaikung dah, nang tuha-tuhanya kada sawat lagi yang belajar. Lawan Guru Abul kada sawat belajar, lawan Ustadz Kurnain kada sawat belajar, lawan Ustadz Hamdi kada sawat belajar. Ya lah. Mudahan mereka dapat rahmat Allah Ta'ala. Nah, itu ikon-ikon kita nih, ikon jar urang tuh, ikonnya Darul Ilmi nih matian deh. Ya nang mudah-mudahan ini ada-ada nih panjang umur berataan. Ada lagi sudah. Di Darussalam banyak guru-guru matian ya sudah, ikam ka Darussalam. Kada tapi ada lagi nang tuha-tuhanya dah. Nang tuha-tuha tuh barakahnya tuh nah. Urang tuha tuh jadi babarakah tuh kenapa ya? Karena mereka berguru kepada urang-urang nang jadi wali-wali bahari. Sampat batamu lawan guru-guru nang hebat-hebat tuh. Kalau ikam maaf lah misalnya beguru ustad. Ya ustad ini asa apa pang? Bisa aja jua benakal, bisa jua gaul, bisa jua kurang lah. Tapi kalau urang tuha itu barakahnya banyak, maamalakan ilmu sudah nah. Itu ini betamu paguruan, soalnya di diskotik betamu jua lawan sidin. Nah, kurang lah berkahnya ya, kalau kurang berkahnya. Kalau nang tuha-tuha tuh sudah maamalakan ilmu sudah. Nah. Ya, nah. Cuma ya kayak itu pang sudah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Mudahan panjang umur barataan. Ini mudir garing jan, mudahan sehat sidin. Bah, mun mudir kada ada lagi, innalillah sudah. Ziat lagi sudah. Ziat, ziat. Nah, itu kalau sudah urang tuha kadada, ikam sama di rumah tuh jua. Lagi ada nini ikam, pasti paman-paman ikam, acil ikam takumpulan, ya lah, bila hari raya nini ada. Mailangi nini, jar nang di Palangka datang, di Anjar datang, nang di Taman datangan, kalau ada ikam. Karena nini ikam ada masih hidup. Ketika nini ikam sudah kadada lagi, buhan paman ikam di Balikpapan, di Samarinda, segala di Palangka ini kada datangan lagi sudah. Kenapa ya? Kadada lagi yang diilangi, ada lagi. Sudah mati lampu sudah. Nah, itu. Jadi urang tuha tuh beberkah itulah. Tampulu ada urang tuha, tampulu ada mama, tampulu ada abah, tampulu ada nini, tampulu ada guru. Nah, belajar bujur-bujur. Tuh. Mana tadi? Datang ke Baghdad dikarumbungi urang pulang. Wa akhadhu anhu, dan mereka belajar lawan Imam Syafi'i. Akhadhu itu mengambil pelajaran, akhadhu itu mengambil. Ya, belajar lah. Wa sannafa fiha madhhabahul qadim. Wa sannafa, dan beliau mengarang, fiha, pada itu Baghdad, madhhabahul qadim, akan mazhabnya yang kadim. Maksudnya yang kadim itu menulis kitab tentang kaul kadim. Nya kaul kadim, kaul jadid ada Imam Syafi'i ini. Kaul kadim artinya nang fatwa nang tadahulu. Lawan fatwa wahini belain. Nah, waktu di Mesir, kaul jadid. Waktu di Baghdad, kaul kadim. Summa ada ila Makkah, kemudian beliau kembali ke Makkah. Tulak bebulik pulang ke Makkah. Summa kharaja ila Baghdad, tulak pulang ke Baghdad. Kharaja apa kharaja? Keluar, tulak pulang bahasa Banjarnya. Fa aqama biha syahran, badiam di situ, aqama bertahan, mukim sidin sebulan di Baghdad. Summa kharaja ila Misra, kemudian tulak ke Mesir. Nah, ulama-ulama nih mengaji. Jangan di situ-situ aja. Kawa ikam habis ini, mana pulang? Syekh Arsyad Al-Banjari ke mana? Ke Makkah, Madinah. 35 tahun sekolah aja. Umur berapa ya? Padahal sekolah tuh sih berapa? Umur 30 tahun hanya sekolah. Udah bebini sini dah, beanak. Anak beanak sudah sekolah. Jadi menuntut ilmu itu kada berbatas umur. Ya kah? Menuntut ilmu. Jangan merasa puas dengan ilmu tuh. Kan bungul aja masih. Kalau kita nih ya Ustaz sama merasa kurang ya. Cuma ya tadi pang pulang. Kalau sudah umur anu babini jua sambil ya lah, babini waktunya kena, tapi sama ngaji jua sambil, cuma kada lagi sudah mengaji sekolah di pondok babini, akhirnya bini di rumah matian berataan. Kelaparan. Apa abahnya sakulah jar. Tsumma kharaja ila Misra, kemudian tulak pulang ke Mesir. Wa sannafa fiha madhabul jadid, dan beliau sannafa, mengarang padanya itu Mesir akan mazhabnya yang jadid, kaul jadid. Bi Jami' Amr, di Masjid Amr. Kamera anu videonya apa HP satu di paling-paling supaya muha ikam kelihatan gitu. Jangan muha ustad aja. Balik gitu nah. Kemudian, summa lam yazal biha nasyiran ilmi, kemudian lam yazal senantiasa istilah berdiri nah. Summa lam yazal. Ya, pagetan kepalanya ngin sini aja nanya. Kemudian lam yazal. Lihati itu nah. Summa lam yazal, kemudian senantiasa biha di mana? Di Mesir tadi inilah nasyiran lil ilmi, menyebarkan ilmu. Mustaghilan, sibuk sidin dengan ilmu. Ila an tawafahullahu ta'ala, sampai napa? Wafat, mewafatkan oleh Allah Ta'ala. Sampai meninggal. Sampai wafat. Wa mata, dan beliau meninggal. Wa sababu mautihi, dan sabab meninggalnya itu napa? Annahu asabahu darbatun syadidatun. Asaba itu napa asaba tuh? Telah menimpa lawan sidin apa? Darbatun, oleh pukulan, syadidatun, yang keras. Sidin dipukuli urang lah, buah, pukuli urang. Mati sidin. Famarida biha ayyaman. Lalu garing sidin ayyaman, beberapa ayam kah? Napa ayam tuh? Beberapa hari. Tuh di ujung-ujung. Kayak mama ikam melihat. Qala Ibnu Abdul Hakam. Berkata Imam Ibnu Abdul Hakam, "Sami'tu Ashhaba," aku mendengar akan Ashhab, tu ngaran urang. Yad'u, berdoa, ala Syafi'i, atas Imam Syafi'i, bil mauti, dengan kematian. Ada urang nang mandoakan sidin supaya capat mati. Siapa ngaran sidin? Ashhab. Wa kana yaqul, "Allahumma amut, mut asy-Syafi'iyah." Ya Allah, matikan Imam Syafi'i. Masya Allah. Ada ulama jua nang badoa lawan ulama supaya capat mati. Boleh lah kayaknya nah. Tapi ya, likulli nikmatin mahsudun. Setiap orang tu dapat nikmat pasti ada nang dengki, pasti ada nang kada katuju. Ikam wahini kada ada nang dihiri lawan ikam, tapi ketika ikam kena sudah jadi ulama, sugih misalnya, masya Allah banyak nang hiri lawan ikam. Imam Syafi'i ini mazhabnya luas, menyebar mazhab Syafi'i di mana-mana. Akhirnya ada ulama nang, bah, napa jar sidin? Belum lagi. Wa illa zahaba ilma Malikin. Wa illa amun kada meninggal Imam Syafi'i, napa? Hilanglah mazhab Malik. Jadi ujar nang si Ashhab tadi itu, amun kada mati Imam Syafi'i ini, hilang kena mazhab Maliki. Padahal mazhab Maliki itu mazhab siapa ya? Guru sidin. Guru. Tapi masyhur murid. Bisa lah kayak itulah. Bisa ya lah. Ikam ndak usah kene-kenenya, ndak usah di sini sama ajar tiap anu, ikam kena sekolah ka Darussalam, ka Jawa, ka Yaman sekolah, sampai ka India, bini orang India. Misalnya nih, Datang di sini, masya Allah, bulang ikam nah, kaya piramid. Pokoknya mana sugih, mana alim. Pengajian ikam setiap minggunya tuh 20.000. Pengajian. Ustaz, pengajian kada banyak ini, Bang, sudah. Bisa lah kaya itulah. Bisa aja. Harat murid pada guru. Tapi ikam tetap ai murid. Biar alim kaya apa aja, ikam tetap jadi murid oleh guru ikam tadi tuh nah. Jangan sampai kena kalau ai misalnya lah alim, mudahan alim barataannya lah. Mudahan sugih barataan, sa doakan. Akhirnya nah, masya Allah, di Pelaihari. Mana orang Pelaihari sini? Orang Pelaihari, di Pelaihari sidin. Setiap malam Kamis 20.000 orang pengajian. Ini sudah di Amuntai, orang alim sudah. Orang Tamban, ada kah sini orang Tamban? Tamban pal berapa ikam? Pal 20. Bos Walid sidin. Sekaligus bisi pondok pesantren. Yang siapa ngarannya siapa? Fauzan. Masya Allah. Ha, Bos Walid. Kalutuk-kalutuk banyak beisi. Bininya tiga. Nah, alim pulang orangnya, bisi pondok pesantren pulang misalnya tuh lah. Anak aja lagi. Nah, bisi pondok pesantren pulang. Jadi seni gini-gini pang sudah. Jadi ikam, alhamdulillah, maka jadi kepada anu yang al-mukarram, al-wali, wah, masya Allah, sahibul fadilah, jar siapa? Syekh, syekhuna wa ustazuna, murabbi rohina, wah, Syekh Fauzan, ya. Hei, At-Tambani, nah. At-Tambani ujungnya, ya Allah. Alhamdulillah, saya tidak berhasil seperti ini kecuali setelah saya sekolah di Yaman, jar. Guru pian dulu di mana sekolah? Nang awal-awal sebelumnya di mana sekolah dulu? Aku sekolah mulai dahulu di Yaman pang, di sini sudah. Kada ingat lagi, Darul Ilmi hilang sudah. Guru anu, ada guru di anu tuh nah, kirim salam lawan pian. Ustaz Abrar ngarannya, ujar sidin, pian tuh murid sidin bahari. Ustaz Abrar, kada tahu aku nah. Iya. Kada tahu, kada tahu aku nah, mana orangnya lah, jar Fauzan mana orangnya. Kada, sidin dulu malajari, ujar malajari pian kelas 3. Kelas 3 di mana lah ya? Aku langsung aliyah masuk. Weh, bah. Nah, jangan gitu. Iyalah, biar kaya apa aja kita hebatnya, tetap kita mau murid oleh guru-guru kita. Nah, hilang ilmu ikam mun sampai, ya Allah, hilangkan ilmu Fauzan, ya. Nah, hilang ikam. Berharap silahkan sekolah habis ini ke mana kah, kada, tapi jangan lupa paguruan ikam, jangan lupa sekolah ikam sini. Iyalah. Nah, tetap bila batamu guru nah, walaupun ikam jadi tuan guru besar sudah, ya lah, tetap kaya gitu. Banyak ulama-ulama bahari itu, Sayyidina Umar kaya itu jua, Abdullah bin Umar nih, nah, turun sini malah ada orang tuh siapa? Tuh guru ulun bahari tahu lah aja. Helikopter datang maajar nah, tuh, duk, duk, ya. Gurunya masih ada sepeda motor, ngeng, ya. Nanti guru siapa gitu aja. Kada meningkat mulai bahari sini kada meningkat jar. Wah. Ikam datang, soalnya memang lihat batamu ustaz siapa? Sini juga kaya itu, kaya itu pang mulai bahari itu aja, kada mendingan ningkat lalu aja. Sakulah sini kada sakulah kalau bahari itu. Bah, padahal guru ikam itu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jangan itu tuh. Orang pesantren kada boleh kaya itu. Allahumma amut Asy-Syafi'i, ya Allah, matikan Imam Syafi'i. Amunnya kada, hilang Imam Malik. Hilang ilmu Imam Malik. Fadzakartu dzalika lisy-Syafi'i, maka aku kisahakan Imam Syafi'i. Guru, ada nang mendoakan pian supaya cepat mati. Wa qala, ujar sidin, tamanna unasun an amuta. Keinginan oleh manusia supaya aku mati. Banyak manusia berkeinginan supaya cepat aku mati deh. Wa in amut fatilka sabilun. Amun aku mati, itu adalah jalanku sudah. Maksud mun mati ya mati ya sudah. Lastu fiha biauhadi. Bukanlah aku padanya itu biauhadi, satu-satunya. Maksudnya mun aku mati, aku ini kada satu-satunya, banyak aja lagi nang lain. Mun aku mati banyak lagi nang lain harat pada aku nih, jar sidin. Kalau wai misalnya Imam Syafi'i mati habis mazhabnya kada, masih banyak lagi murid-muridku, jar sidin. Nah, kaya itu tuh. Faqul lilladzi yabghi Katakan olehmu lillazi, kepada orang, yabghi, yang zalim, yang menuntut kezaliman, khilafallazi madha, akan apa? Perselisihan yang telah lalu. Mungkin ada salah paham ya, lalu akhirnya berdoa, wah, mudahan mati aja sidin sudah aja. Tahayya lil ukhra. Bersiap-siaplah kepada yang lain, mislaha, seumpamanya. Waqa'an qaddi, seakan-akan terjadi itu, jar sidin. Maksudnya kayak ini nah. Padahakan lawan orang manduakan aku wan aku supaya cepat mati. Nang zalim lawan aku, nang apa, nang menyalahi aku tuh nah, jar sidin. Siap-siap jua mati jua. Siap-siap, tahayya, siap-siap kepada yang lain seumpama aku, jar sidin. Artinya mun aku matinya mati jua tuh. Ini terjadi gini aja sidin. Fatuwuffiya ba'da Syafi'i, maka matilah si orang tadi sesudah Imam Syafi'i, bisamaniyata asyara yauman, sesudah 18 hari. Sakalinya imbah Imam Syafi'i meninggal, 18 hari kemudian meninggal jua nang manduakan supaya cepat mati tadi itu. Itu adalah fakana dzalika karamatan lil imam. Itu adalah jadi karamah bagi Imam Syafi'i. Itu karamat Imam Syafi'i. Ujar sidin, ya aja manduakan aku tuh kena mati jua inya. Paling kada lawas 18 hari mati. Ini karamat Imam Syafi'i. Artinya apa ya? Artinya kayak apa haja ikam tuh lah. Kada kawa kita nih nang sunyi daripada orang nang hasad. Apalagi ikam sudah maju, sudah bagus, kena sudah bisi pesantren, sudah jadi tuan guru besar. Nang hiri lawan ikam tuh kada pedagang kada. Nang kada katuju lawan ikam tuh lain orang kada. Sama-sama orang alim jua. Wah, inya tarus ceramah aja. Nang ada ku tabrak kena di jalan aja. Guru jua sakalinya. Nah, tuh. Pedagang lawan pedagang, pejabat lawan pejabat, ya lebih hirian tuh ulama lawan ulama. Tapi mudah-mudahan kita jangan sampai behirian gitu. Pesan Ustaz lawan ikam tuh lah, bila ikam jadi orang alim tuh kena tuh. Kawan ada di situ misalnya nang sakawan nih. Misalnya ikam dipakai orang tarus nih, siapa namanya nih, si Muhammad? Giam Gims. Mastian, Gimnastiar. Agim. Nih, Gimnastiar nih. Masya Allah. Di kampung sidin dipakai orang, di kecamatan dipakai, di sakabupaten inya orang alimnya. Tapi ada kawan kita di situ nang urangnya alim jua, cuma biasa-biasa kada dipakai orang. Anu guru, kawa kah pian ceramah dulun? Nah, ikam anu aja datangi guru si anu. Kawanku jua tuh nanya, dihargai kakawanan, disuruh kawan tuh jua. Nah, mun ikam kada kawa, suruh kawan maju. Kawan ikam itu kada mungkin sarik lawan ikam. Syukur, makasih lah, makasih lah nyuruh aku tadi lah aja kayak itu. Tapi kalau ikam terus nang maju, ikam terus nang maju, ada tuh nang kada katuju ikam. Wah, inya tarus ja. Mulai daripada memaulitan nih, mulai astagfirullahaladzim lil mukminin apa? Li wali wali wa jami muslimin al ahya wal amwat. Al-Fatihah. Berarti ikam baca pulang, padahal tuan guru ada di higa nih, kakawanan ikam jua nih. Wa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallallahu alaihi. Wah, mulai baca maulid ikam. Habis itu pulang tahlil, ikam pulang. Manakib, ikam pulang. Sampai taqabbalallahu minkum ikam jua. Kada ada bagi-bagi lawan kawan di higa nih. Terlalu ikam ngarannya. Nah, habis itu orang sebagai kawan yang bagus tuh misalnya tuh lah Fatihah. Ya ayuh, sabut kawan lah baca rawihnya sabuting-buting ya lah. Baca manakib, ikam sudah mimpinan dah. Kawan barang baca manakibnya. Dua salamatnya kawan sebelah sini pulang, dua haulnya kawan sebelah sana pulang. Babagi-bagi. Jangan memborong surangan. Bukan orang kada bisa, ikam wara handak maju surangan. Pasti orang menyambat maju urang hati sidin ja, kada babagi-bagi lawan kakawanan sidin ja. Wah, surangan baca doa, taqabbalallahu minkum, ja surangan pulang. Nah, itu jangan gitu. Kini kam ada nang hiri, ada nang kada katuju. Tapi kalau ikam babagi-bagi lawan kakawanan, kakawanan katuju lawan ikam. Kita sebagai kawan bujur-bujur, nah. Jangan kawan dihina. Kada bisa baca doa salamat ngintu jar. Kada hafal ikam tuh, yang kada aku nang hafal. Weh. Nah. Jangan gitu ya lah. Nah, Imam Syafi'i ini didoakan orang, sidin bukan sidin baharat-harat, kada, cuma ya ada orang baik tuh, ada aja nang kada katuju, apalagi kada baik makinnya. Jam berapa sudah? Nah, dikit lagi. Di luar. Wa mata rahimahullahu ta'ala wa ridwanu yaumal Jum'at. Beliau meninggal hari Jumat. Silkha Rajab, di ujung bulan Rajab. Jadi mun ikam mahaul Imam Syafi'i bulan Rajab. Sanata arba'i wa mi'ataini, tahun 204. Berarti berapa umur Imam Syafi'i? Lahir 150, meninggal 204. Ayo. 54 tahun. Iya. Nah, 54 tahun nih umurnya. Tuha kada? Kada tuha banar jua masih. Kan? Ustaz umur sudah 37. 37. 3 tahun lagi 40. Bila 40 tuh syekh kan sudah. Panggilannya syekh ya Allah. Wa wasafal musannifu mukhtasarahu wallahu alam bissawab. Ini situ dulu. Silahkan. Ada pertanyaan? Ustaz, misalnya kita menonton pertandingan sepak bola yang apa, ternampak auratnya tuh. Lebih baik nonton sepak bola kah atau nonton anu film tapi nya animasi maksudnya tapi membuka aurat jua? Nih. Lebih baik mana? Animasi itu apa tuh maksudnya? Kartun. Kartun, kartun. Kartun. Ikam kira-kira malihat kartun benafsu kah? Yang jelas kalau kita secara jelas melihat aurat main bula kalau lah. Film kan teh? Main bula tuh film jua kah? Atau melihat bula, main bula tuh di lapangan nang asli? Jelas itu keharamannya sudah, mandang aurat urang. Tapi kalau kita melihat animasi-animasi itu masih ada keringanan, ada yang mengatakan seperti kita melihat gambar aja. Gambar biasa aja tuh nah. Ya lah. Walaupun apalagi kimus saja ya lah. Nah, ya kalau saya berpendapat lebih bagus ikam melihat kimus itu daripada melihat aurat. Apalagi nang main bola itu biasanya ada gajin tukang anunya, tukang hiburnya di higa ya lah. Tukang hiburnya, nah hibur itu bibinian biasanya. Nah itu jelas keharamannya. Makanya main bola tuh kalau orang pundukan jangan berselawar handap, basalawar katuk paling kada. Tapi jangan juga betapih, pacul kena tapih ikam. Main bola betapih nah, kada mau masuk kipar. Kandangan tapih nah, duh, masuk sini. Ya. Apa lagi? Ayo. Ini kelas berapa ya? 3A ya? Silahkan. Ada pertanyaan? Ada? Ada pertanyaan? Ismuk, siapa man? Siapa ngarannya? Sahlan. Dahlan. Silahkan Dahlan. Apa hukumnya melihat di aurat tapi kayak di anime? Nah, teulang pulang. Kada apa-apa. Kita umpat pendapat nang kada apa aja ya lah. Tapi nang bagus nang apik tuh kada pang ya lah, kada usah. Tapi mun nang anu mun kita kada ada barasa jua tuh, gambar aja misalnya. Apa ya? Kecuali kan ada barasa ha, misalnya nah, aja, aja. Nah, melihat itu aja kajung misalnya mah, berarti ikam haram bagi ikam. Ya, yang ketiga. Nih, belum, nih dulu. Apa hukumnya belajar kitab jima tapi belum umur 18 tahun? Itu namanya dewasa sebelum dewasa. Apa hukumnya membaca, mamalakan kah? Belajar kitab jima tapi belum apa-apa lagi, belum siap lagi. Kada apa-apa belajar ilmu. Cuma artinya napa ngarannya? Persiapan ya lah. Lawan gaya-gayanya pulang ya lah. Perlu jua tuh belajar tuh, perlu jua itu belajar ya lah. Tapi mun kawa belajar tuh pas handak kawin aja belajar ya lah. Wajibnya tuh kada wajib langsung, tapi wajibnya itu kaina pas sudah handak, kaya orang kawin handak ikam, ikam misalnya ulun sata insya Allah di 2 bulan nih handak anu pang sudah insya Allah nih akad nikah. Dah aja datang ke rumah belajar. Ya, ulun praktiknya langsung kaya ikam. Nah, ayo itu kewajiban sudah, sebab kada kawa jua. Sebab bila kada bisa kan ngalih. Bila kada bisa bab itu tuh kan perlu jua harus Bisa kalau salah lu. Iyalah. Perlu belajar itu jua supaya ya, kita nih orang, nah lah, coba nih bujuran nih, orang pondokan nih sudah kada baduit, nyala baduit kada sudah, bungas kada jua, kada ada kelebihannya, kada ada, kecuali itu aja sebuting kelebihannya. 3 tahun kada suah basalawar. 3 tahun kada basalawar, jadi nah, teng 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 teng, terlatih sudahnya, tangkuh dup dup dup. Nah, sudah kawin, masya Allah, ujar bini ikam, wah, sayang tuh lawan ikam sudah. Terus jangan terlalu panjang lebar. Halal boleh, boleh, tapi nang bagus tuh jangan wahini belajar, kena ikam kada tahan. Ya nang minyak lamak ka WC tuh. Lawas banar di WC. Ini bawa sabun. Ayo, nah seperti deh. Ya, silakan. Kenapa yang memadamkan komat tuh dimaksudkan jadi imam? Urang napa tadi? Memadamkan komat. Urang nang kamat jadi makruh jadi imam. Kenapa sebab? Ya tadi. Napa nang usah kisah? Jangan memborong. Ini azan, iya. Azan, mun kawa azan tuh ya inya kamat. Azan lawan kamat tuh itu urangnya satu orang. Ya azan, makruh hukumnya nang azan, kamatnya nang lain. Itu nang makruh dalam kitab tuh. Jadi azan ya kamat, memborong silahkan azan kamat. Tapi imamnya jangan lagi sudah, imamnya lain aja pulang. Nah, itu pang anunya tuh. Jadi babagi-bagi lah ya kalo, mana sudah azan kamat jadi makmum jadi imam pulang. Jadi kenapa? Jadi kenapa sebab jangan kita memborong pahala tadi. Babagi-bagi lawan kawan yang lain. Makruh hukumnya. Apa tuh, angkat tangan? Ya. Hui. Kayak misalnya kawan beri makanan, Ustaz, tapi makanannya itu kada halal, kita umpat. Nah. Tapi kada halal. Ini tapi kita kada tahu, kita berdosa kah? Masya Allah. Hadza min auliya'is shalihin. Nah. Pertanyaannya, kawan mambawai makan, ya lah, makanan tuh makanan ampun urang misalnya nih leh. Hayam urang disumbalihnya, dibawanya ikam makan. Bolehlah kaya itu ya lah. Dan ikam kada tahu. Kalau kita nih kada tahu tuh kada ada hukum. Kada ada hukumnya, kada ada, kada tahu. Sama ikam anu sembahyang misalnya taliwati nih, juhur taguring, dasar guring. Nah, kada apa-apa, ingin tetapi kena dibayari kena sembahyangnya tadi sama lawan tadi. Imbah ikam tahu, tahulah nang ikam makan tadi lah. Itu hayam ustad disumbalihnya. Astagfirullah jar ikam. Nah, ikam harus minta halal, minta ridha lawan ampunnya tadi tuh. Wan kawan tadi itu nyatakan, "Eh kawan, jangan lagi lah aku dibawai nang kaya cukup ikam haja masuk neraka surangan tuh." Yang bebawaan, yang bebawaan. Ini bebawaan sama orang, maaf lah misalnya kaya orang ikam jadi ini, jadi polisi kan ikam misalnya. Katuju marajia urang. Ya, ada mobil lewat, pret, ya sini. SIM mana SIM? Ada. Langsung aja nah, duit, duit. 100, 100, 100, 100 ya. Marajia urang. Katuju nah urang padahal lengkap aja misalnya dirajia macam-macam nih. Duitnya tuh, duit haram itu. Ikam aja makan surangan, jangan dibawakan ke bini, jangan ditukarakan ke aku, jangan diberi makan ke anak. Kena anaknya masuk neraka seberataan. Ikam aja surangan masuk neraka. Maksudnya mun masuk neraka tuh jangan bebawaan gitu, nah surangan aja. Ya lah. Ya, dua. Terakhir. Terakhir. Barang kami takunakan asa jangan batakun masalah kawin ha. Nah. Senyum sidin nah. Ayo, ada lagi? Tampulu Ustaz di sini nah. Habis ini apa pelajarannya? Tasawuf. Risalah. Man ustazu? Ustaz Hafiz. Ah, ada pertanyaan kah ikam? Pina mangkat tangan nganggaru mun talinga aja kah? Kadep nih ikam kadada dia. Ya hantu pucung tuh nang di gelawang. Ah, ayo, napa? Ada kah pertanyaan? Urang Muntai. Yus, siapa tadi? Yuspi. Ayo, Yuspi. Nah. Apakah wajib bertajwid membaca Al-Quran tapi gasan zikir? Gasan zikir. Dijadikan zikir. Contoh, jadi membaca Quran itu tuh wajib bertajwid walaupun niatnya zikir, karena Quran itu kada kawa anu, kada kawa, kada boleh salah. Kada boleh salah. Nah, nang boleh, nang ada keringanan hukum itu tuh boleh kada baudu kalau kita kada menjapai. Kalau kita kada menjapai Quran boleh kada baudu lah. Baca Quran ikam bismillah yasin, tapi kan kalau kada baudu boleh lah. Boleh, tapi kalau kita walaupun jadi zikir tapi salah, zikir ikam tuh kada diterima sebab ikam ambil zikir Quran. Jadi jangan zikirnya tuh. Kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu Quran jua kan, afdalul zikri. Nah, jadi niat misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah, ikam niatakan zikir, amalannya tiap hari ikam baca Rabbana 30 kali. Rabbana atina fid dunya. Kada mau kabul jua doa ikam tadi tuh. Hajat ikam kada mau kabul jua. Kenapa ya? Kan ikam salah, salah. Dan itu adalah Al-Quran. Wallahu alam.